Bene, nos actenus de amore locutissimus, nonne, et nunc de vino loquendumst. Bene, utiam diximus Titianus anc tabulam pingendam suscepit, ut aduce Ferrarae Alfonso I, ut cubiculum alabastri aedis Ferrarae ornaret, una cum Bacco et Ariadna et dono Veneri. Postea etiam ali pictoris, sicut Velasquez, Poussin et Rubenius, occidem argumentum postea susceperunt. Titianus rem cepit e Philostrato, philosopho saeculi tertii post Christum natum, qui opus nomine imagines scripsit, composuit, in quo tabulas antiquas odie pessum datas describebat, inter quas erant Bacchanalia insulae Andri. Sed quae sunt Bacchanalia? Bene, sunt festa, sunt sacra in honorem Bacchi, in honorem Dionisii. Et Dionysius, Bacchus es Deus, cuius Deus est? Es Deus vini, sane, es Deus vini. Ergo, Bacchanalia sunt festa vini. Ceterum Andros inter insulas Cyclades numeratur, et ibi, ut fama est, erat fons, de quo mense Januario vinum defluebat. Apud Philostratum non fontem, sed rium invenimus parvum fluvium, qui vinum insulanis praebebat. Quade causa ac in tabula Titianus homines ebrios, madidos, apotos, vinolentos, vinoconfectos depinxit. Sed bene, quid plura videmus praeter homines ebrios? Superiore in parte, superiore in tabula, natura omnium potitur. Est caelum, caeruleo, colore pulcherrime depictum, nonne, sunt etiam nubes albae, nonne, etiam formosissime, sunt etiam arbores, foliis refertae, nonne, videmus etiam uvas in trunco uius arboris implicatas, nonne, videmus uvas, quod non mirum est, non mirum sunt festa vini, est etiam pavo in arbore, nonne, et est etiam in cole quid videmus. Est vir, qui iacet, est vir aetate confectus, nonne? Bene, apud Philostratum legimus unc virum esse ipsum rivum, cuius vultus purpureus est, ides cuius vultus colorem vini habet, et qui inter vites iacet. Ac in tabula Titianus depinxit senem, nonne, nam est vir aetate confectus, vinolentus, et omnino exhaustus, qui iacet inter vitis, et qui manu uvas exprimit. Sunt qui dicant, eum esse Deum silenum, Deum ebrietatis et comitem Bacchi. Sunt vero qui censeant Titianum tres aetates hominum depinxisse, quod iam antea decem annis ante fecerat. Aspicite tabulam trium aetatum vitae, et in utraque tabula videtis juvenes, nonne, est etiam senex, et sunt pueri, nonne, et in utraque tabula sunt pueri. Sed hic in tabula ubi est puer? Hic est puer, sed cuidagit puer. Cuidagit puer. Bene, is impudentissime
tunicam tolit, et mingit in rium. Nonne, nulla verecundia affectus. Nonne, nam tale sunt pueri. Nesciunt, quid sit pudor, quid sit verecundia. Nonne, nam aliud curant. Bene, et quid plura videmus in scaena utitadicamus. Bene, sunt juvenes, nonne, et quid agunt I juvenes, qui uinolenti sunt. Bene, ali saltant, nonne, ali uinum fundunt et partiuntur, ali collocuuntur quiete sermonem serunt, ali sermonem alienum audiunt, ali sane vivunt, ali certis bacicis coronis ederarum capitacingunt, nonne, et I prorsus festis gaudiunt. Vita fruuntur. Carpe diem dicebat Horatius, nonne? Et aspicite etiam motum tabulae, nam Titianus plurimas crebras lineas curvas depinxit, ut motum tabulae praeberet. Est sane modus in tabula, et vix possumus audire musicam. Donne auditis musicam? Et sane est musica in tabula, ubi est musica? Aspicite cartam umi relictam, quae continet Carmen Gallicum, quod dicit Latine, dicit, qui bibit et bis non bibit, nescit quid sit vivere. Ergo, sunt festa Bacchi, sunt bacchanalia, vivamus, nunc est bibendum, dicebat Horatius, nonne? Et quid plura videmus, inter homines mea sententia excellit vir qui media in tabula lagoenam tollit vini plenam, et qui ut videtur vinum intuetur, adspicit, nonne, per scrutatur, perinde axi qualitatem eius probaret, nonne? Et is est nodus compositionis, nam plurimus et plurimus conspectus, plurimus visos atrait, alicit. Aspicite etiam nauem, quae in prospectu cernitur. Ea navis apud Philostratum erat importu, et erat navis Bacchi, erat navis Dionisii. Sed ac in tabula Titianus nauem festa relinquentem, nauem abeuntem, discedentem depinxit, et curita fecit. Bene, sunt qui dicant, eam nauem esse nauem Tesei, qui olim Minotauro occisso, Ariadnam, quae ima in tabula est, Ariadnam quadam in insula reliquit deseruit, nonne? Et postea etsi est alia fabula, ipse Bacchus, ipse Dionysius, cum primum eam vidit, eam amore captus, eam uxorem duxit, nonne? Sed est alia fabula. Sed cur Titianus anc nauem relinquentem depinxerit, non est rescerta, non est, nam nisi fallor, Ariadna non andri sed naxi relictast. Ergo res omnino certa est, nescimus cur Titianus anc nauem relinquentem depinxerit, neque quae femina esset. Sed utcunque oculos coniciamus in pulcherrimam feminam, nonne, quae imam in tabulam prodit, ea omnino de festis curat, nonne? Neque ceteri de ea curant, ea seposita est, segregata est, fortasse vino confecta est. Sed aspicite cutem eius, quae elucet, ea eminet, excellit, nonne? Et nobis impudentissime pulcritudinem suam ostendit.
nam es figura quae nos spectatores advocat, invitat, atrait, et ut scimus Titianus eam depinxit postquam totam scaenam depinxerat. Mea sententia patet, ita ut dicebamus de Danae, patet ang feminam depictam esse ut privatim lustraretur. Et tunc temporis erat audax talem feminam depingere quin etiam adversam. Nonne. Bene, quid plura possumus dicere ita oculos conicite quaeso aspicite intuemini as duas virgines, as duas puellas, quae quiete sermonem serunt, eae leviter tibias sustinent, et altera manu amicam atrait, nonne, quo propius eam alloquator, fortasse cum amica consilia sua, amicae aperit, nonne, consilia sua, cum amica communicat. Postea accedite propius, nam in pectore alterius feminae Titianus depinxit florem. Est viola, et ut dicunt ita Titianus honorare voluit amicam suam nomine violantem, quam deperibat, quam adamavat, et ita eam honorare voluit. Quin etiam apud florem literis tenuissimis scriptum est Titianus F. Id est Titianus fecit, et eo modo Titianus tabulam consignavit. Bene, est mea sententia tabula pulcherrima Titianus optime gaudium vitae perstringsit, nonne est tabula quae gaudium quae lae Titiam affert. Et nunc venit in mentem mi sententia a Cicerone exanata ad occasionem aptissima quae dicit: edamus, vivamus, gaudeamus, post mortem nulla voluptas. Nos odie de amore, de vino, de literis, de arte, de auctoribus latinis et graecis locutissumus. Gratias vobis.